Fakaalofa lahi atu ma Niue, hanei ha tautolu a tau vala tala tutupu ke lata mo e afiafi nei. Fakamua, kua fakamooli tuai he faahi malolō tino ke he aho nei, ko e tokoua e tagata ne kua moua e gagao dengue fever. Talahau e he takitaki he faahi malolō tino ko Anne McLean, kua ha ha e tau manatu tuahā ke he tau aho kua mole, ha ko e falu tagata ne kua hoko atu ai ke he fale gagao ke he tau faahi tapu kua mole, mo e tau gagao tuga e flu. Ke he magaaho nā, ne kua taute he faahi malolō tino e tau kumikumiaga, mo e uta e tau toto, ke kitia mahino e lekua. Kua liuaki mai e tau kumikumiaga nei ke he afiafi neafi, mo e talahauaga ko e tokoua e tagata ne kua moua he dengue. Ko e gagao nei ne kua uta fano ai he tau namu, mo e kua tuku atu ai foki e tau hatakiaga he faahi malolō tino ke he tau tagata he motu, ke lali ke fakatumau ke moumou e tau nonofoaga he tau namu, ke tukutuku hifo e tau puhala ke uta fano e gagao nei. Kua lata ia lautolu e amanaki ke amaamanaki mo e o atu ai ke uta kehe e tau veve, mua atu tuga siapa ne ha ha e tau vala vai ne toka i loto, mo e tugi e tau veve, mo e tau pupu, mo e liligi he vao e tau vala vai ka toka i tuga siapa ia. Ti pihia ni mo e tau tula vai kaeke kua nākai haga mitaki, nākai fai ufi, po ke ha ha i ai falu a veve foki hane ha ha i tau vala vai ke uta kehe e tau vala vai ia, ke ua ha ha i ai e tau namu ka fanau ai. Ti loga e gahua ke taute ka e amanaki ke liu e motu ke kau fakalataha hagaao ke he tau fekau pehē nei ka fakailoa atu he mautolu a fagau, ti amanaki foki ke liu ke logona atu foki e leitio he tau magaaho i mua e falu puhala ke eke e tau mena nei ke liu ke fakagahua foki e tau puhala ke fakameā ke he tau maaga, ti pihia ni mo e tau loto kaina. Ha kua ha ha i ai ka ha e tau gati niu foki mo e tau hui motokā tuai, ne fa nonofo e tau vala vai i loto, maeke e tau namu nei ke fanau, ti fakapapā mo e loga atu foki e tau namu ne maeke ke uta fano e tau gagao. Ti pehē nā e liu ke fakamanatu atu he tau tagata ke liu ke onoono fakalahi ke he tau kaina, ti pihia ni ke he tau maaga, mo e tau faahi gahua foki. Ko e tau mena fē ni ne fai kitia kua nākai hagahaga mitaki he tau otaota mo e tau veve ke fakameā tumau. Mailoga ko e tau namu ne fai uta viko e tau gagao nei, mo e kua fita ni e talahau e taha puhala ke puipui ai e tau tagata he motu mai he gagao dengue mo e falu foki. Ka ko e heigoa he faahi gahua malolō tino ne kua taute ke he magaaho nei, fai amanakiaga nākai ke liu ke kamata hake e tau matagahua, tuga e tau matagahua pamu namu? E fai amanakiaga pihia ne fai hagaao atu ai ke he tau magaaho i mua, ka ko e hoko mai ke he magaaho nei, nākai liu e mautolu moua mai e tau vai nei, ha ko e lahi e tau vai nei ne fai fakaaoga e tau pamu, ka mena moua mai fafo, ti fakatali agaia ni ke moua fē ka moua mai e tau vai nei ke maeke mo e ke liliu atu ke pamu ha e tau maaga mo e tau kaina. Ha kua moua e tau talahauaga kua fai gagao dengue fever kua hoko mai ke he motu, kua fakatutala ai mo e taha he tau ekekafo ke iloa ko e heigoa he faahi malolō tino ne kua amanaki ke taute, mo e tau mena ne kua lata he tau tagata ke mailoga. Fakamua, kua lata ke iloa e tau fakakiteaga he gagao nei, mo e o atu ai ke he tau ekekafo ke kumi lagomatai. Ko e tau mena ha tautolu ka kikite ki ai kaeke kua moua e tagata e gagao nei, ko e dengue fever, ko e fakamua, ko e fever, po ke velavela he tino. Falu mena foki, ko e mamahi ulu, mamahi he tino, po ke tau alaga tino, mo e haha lua, ke fia lua, mo e mamahi foki e manava tagata. Taha mena foki ni ke kikite ki ai ko e patapata kula he tino, ko e rash ia fakapālagi. Ko e tau mena ia ha tautolu ka kikite ki ai. Ti kaeke kua fai a tautolu ai mogonei kua fai mena pihia, po ke gagao pihia, ko e ole fakalahi ni ki a koe po ko tautolu ke o mai ke kumikumi lagomatai mai ke he faahi malolō tino. Ko e amanakiaga he faahi malolō tino ke taute e tau fakaholoaga ke iloa mo e mailoga he tau tagata e tau mena ke taute, mo e hagahaga kelea foki he tau gagao uta fano pehē nei. Ko e aho i neafi, fai manatu nākai fiafia e falu a tau tagata, ha kua fakailoa ai he Fakatufono, kua malikiti hake fai e penisini ke he 55 e sene he taha e lita, mo e lupo kese, 9 e kilo ke 11 e tālā mo e 50 e sene. Ko e tau manatu kua fakakite ke he faahi fakapuloa, ha kua pehē taha he tau tagata pisinisi, ko e lahi mahaki e malikiti he penisini, nākai maeke he haana pisinisi ke fua e tau kavega, mo e pihia mo e falu tagata, ha kua amanaki ai ke hake e penisini 55 e sene he molea. Pihia he talahau e ia ke he lupo kese. Kua amanaki ke hake 11 e tālā mo e 50 e sene. Ko e aho nei ne fakailoa he Ikipule ke he faahi gahua, kua nākai pihia e fakaholoaga. Ke hiki ke tō hifo mai he 3 tālā maaga ke he 2 tālā mo e 74 e sene ke he magaaho nei. Ko e hikihikiaga ia, ka ko e totogi he penisini fakamua, ko e 2 tālā mo e 68 e sene. Ti ko e magaaho nei, he hikiaga nei, po ke taliaaga he kapeneta he aho nei, po ke tau matanumela ne kua ta mai he faahi gahua ko e 2 tālā 74 e sene. Ko e puhala ne taute aki he faahi gahua penisini. He tautolu ne ta mai mua e penisini mo ia, ka sela e penisini ne ta mai fakamua atu. Oti mo e penisini ia, ko e tuku mai la ia mo ia e tau totogi he penisini foou. Ka ko tautolu he mogonei, ha i ai, ko e oti la ia e penisini tuai, ti ko e penisini ha tautolu mo tautolu he motu, kua fita he hoko mai e penisini foou, mo e tau totogi ni ha lautolu, ke lata mo e penisini. Ti ko e pihia e puhala ne taute aki, ko e oti e penisini tuai he sela, ti ko e totogi he penisini ia mo ia mo e totogi he penisini foou, kua moua e tautolu, ti fakaevalesi ka ha mo e tautolu he. E nei ia ko e moua ka ha e kehekeheaga he penisini fakamua, e totogi he penisini mua, mo e totogi he penisini ke ua aki. Fakaevalesi e tautolu e nei ia, ti moua mo e totogi, ai ke lata he magaaho nei. Ai fifili he fakatufono e tau numela he magaaho nei, ke lata mo e penisini, po ke tisolo, po ke kese ha tautolu. Ko e fifiliaga ia, ko e fifiliaga he faahi gahua he bulk fuel. Ti ai fai talahauaga e fakatufono, ha kua tuku age tuai e fifiliaga ia ke he faahi gahua ia. Ko e fakatufono ni ke onoono ki ai, mo e ke kitia, ko e fēfē kaeke kua kitia he fakatufono kua nākai hagahaga mitaki. Ko e magaaho ia mo e ke moua e fakatutalaaga, tuga e he logona e tautolu, ha ko e tau mena oti, taute oti ni he faahi gahua he bulk fuel. Ti ko e fakatonutonu ni mo ia e fakatufono ki ai, tuga ni he logona e mutolu ha he, pehē kua amanaki ke hake. Ka e ai la fakagahua ia e numela ia ne logona ki fafo. Ka ko e tau fifiliaga oti, ko e tau fifiliaga he faahi gahua, ha kua tuku age tuai he fakatufono. Ka e ha i ai e tuaga foki he fakatufono, ke mailoga mo e fakatonutonu ke he tau fakamana pehē nei. Ti ko e pehē ka e manatu haau, kua nākai amanaki ke hiki e kese, ke lata ia mo e aho pogipogi tuga ia, ne kua fakailoa mai ka ko e 2 tālā 74 ke lata ia mo e penisini. Ne kua iloa nā au he magaaho nei, ko e penisini ni ne fai hikiaga ke he magaaho nei, mai he faahi gahua. Ko e tala ke he kese mo e tisolo, ai la fai ia. E laulahi e tau manatu tupetupe he tau tagata he motu, hagaao ia ke he amanaki ni ka ti malikiti hake fakalahi, ka e nākai la fai hikiaga ia ke he tau motu kehe. Ko e ha i ai e tauteaga he faahi, mooli tuaga he fakatufono, ka ko e tau hikihikiaga ia, po ke tau totogi he penisini, ko e mena taute mai ni he faahi gahua, faahi penisini, faahi bulk fuel. Ti ko e ha lautolu a tau tauteaga ia ha ko e ta mai e lautolu penisini, ko e totogi he penisini he toga ne hau, toga fakamua, he mahina, tuga e ha mahina Iuni, mo e totogi mo e he mahina Iulai, ti taute mo e kehekeheaga he ua e totogi ia, ti moua mo e e totogi, ka sala age ke he tau tagata ha tautolu. Ko e fifiliaga ni he faahi gahua nākai fai lagomatai e fakatufono ke lata ia mo e tau fifiliaga ke hake, po ke fakamalikiti hake e totogi. Ko e pule ni e faahi gahua, ka manako a lautolu ke tuku hake e kese, po ke tuku hifo. Ai fai kehe ka e fifiliaga e tuga ni e fifiliaga he penisini. Ha ko e fifiliaga he faahi bulk fuel, ta mai mo e ke he fakatufono, ti fai fifiliaga e fakatufono he magaaho nei, ko e mena haia ne tuku hifo ai. Ha ko e matutakiaga ni he faahi gahua. Ti pihia ni e ha mena foki ha fekau, he tau fekau, kaeke kua pehē, kua age fifiliaga ke he faahi gahua, ka e mau agaia ni e tuaga he fakatufono, he fakatonutonu. He magaaho fakamui kaeke kua kitia he fakatufono kua nākai hagahaga mitaki, po ke nākai mitaki e fifiliaga ia. Maeke agaia ni ke fakatonutonu e tau mena ia ke moua e tau fifiliaga kua hagahaga mitaki. Ko e ha ne kumikumi ai, ti fakailoa ke he tau tagata ko e 2 ni e tālā 74, 6 ni e sene hake ki luga, nākai, ko e fiha e sene ia ha ne hake. Ko e numela he penisini ia ne talahau e koe. Ia, ko e tuai nei ia he, ka ko e fifiliaga ia ha he Fakatufono e lali ke matutaki mo e faahi gahua. Ti moua mo ia e liu mo ia ha taute e fifiliaga ia ma fakamui mai he faahi gahua. Ko e pete ne pehē kua taute he faahi gahua e fifiliaga. Ka e ha i ai foki ni e magaaho he Fakatufono ke matutaki mo e faahi gahua, ke kitia mo ia e numela ne kua hagahaga mitaki. Ka e liga manatu nākai kua lata ke taute pihia e tau fakailoa ke he tau tagata? Kua lata tuai ni ke taute pihia e tau fakailoa ke he tau tagata. Ka ko e ai iloa ka ha e tautolu e tau magaaho, ka ko e magaaho nei ka ha, tuga ni he logona he tau tagata. Ka e ai la fakagahua ia. Ko e mena haia ha ne kehe mai he tau talahauaga ia fakamua. Ti ai iloa e taua e puhala ne taute aki, ko e taute ka ke moua e taha talahauaga pihia, to fai kumikumiaga he magaaho fakamui, ka ko e iloa la ia au he faahi tapu nei ke he talahauaga ia, ti ko e mena haia ne taute e kumikumiaga ke he faahi gahua, matutaki ki a lautolu, ti ko e mena haia ka ne moua he magaaho nei, moua e fifiliaga ia ke fematutaki aki, ko e mena ai noa e nei, ko e mau agaia ni tuaga he Fakatufono ke he tau fifiliaga ma e tau faahi gahua he Fakatufono. Ai pehē kua age tai ti tuku malele oti e tau mena oti ke fifili he faahi gahua. Ko e pete ni kua tuku age ki a lautolu, ka e ha i ai e tuaga he Fakatufono ke onoono ki ai, ke ha fē e hagahaga mitaki ke lata ia mo e Fakatufono, faahi gahua, mo e pihia foki e tau tagata ha tautolu. Ka e numela taha e tau tagata. Ko e tau amaamanakiaga ke lata mo e tau lupo kese, pehē e Ikipule ke he faahi gahua Bulk Fuel, nākai la fai fakatutalaaga he magaaho nei ke lata mo e fakaholoaga ia. Ko e kautaha Reef kua ta mai e lautolu e taha matakau Saina mai i Niu Silani ke kitekite ai ke he tau gahua he kautaha he motu, ha ko lautolu foki a nei e tau tagata fakatū mo e fakatupe pisinisi. Pehē e takitaki he kautaha Reef ko Philip McNichol, manako lahi a lautolu ke ta mai e tau tagata nei, ha ko lautolu foki kua fakatau e tau nonu mo e falu koloa he kautaha. Pehē foki a ia lahi e manako he tau Saina ke he nonu ha Niue. Ko e takitaki he matakau he tau Saina ko Jack Chen, pehē a ia lahi e mitaki he nonu Niue. Ti nākai ni ko e manako ke he tau nonu, ka ko e nonu ne mua atu e mitaki tuga ia ha Niue. Fai amaamanakiaga foki a lautolu nei ke fakatutala ke he Fakatufono ke he falu gahua foki ia tuga ke he fale ika. Ko e Lilifu Palemia he motu pehē a ia, ko e tau kumikumiaga he Fakatufono ke fakagahua e tau gahua he motu, ke maeke ke moua e tau tupe ke lata mo e motu. Ko e taha ni a matakau nei he talahau e ia, kua fakatutala foki e Fakatufono ki ai, ke kitia ko e heigoa ha lautolu kua manako ki ai. Mo e kitia he Fakatufono kua liga fai lagomatai e kautaha nei, nākai ni ke lata mo e nonu, ka e falu gahua foki. Ko e tau fakatutalaaga he talahau he Lilifu Palemia, onoono lahi ke he tau gahua kua fakatoka ke he magaaho nei, tuga ia he nonu, pihia mo e fale ika, ka e pihia foki ke he faahi fenoga evaeva. Pehē a ia manako lahi he Fakatufono ke onoono ke he tau faahi gahua kehekehe mo e tau gahua ke maeke ke ati hake e motu, ke maeke he motu ke nākai falanaki tumau ke he falu motu fakatupe foki. Pehē nā e tau vala tala tutupu ne kua moua mai ke fakapuloa atu ai ke he pō nei, amanaki ke liliu ke feleveia ke he faahi tapu ka hau. Amanaki foki ke mafola e tau fakaholoaga ne kua amanaki ai ke lata mo e okioki faahi tapu ne hagaao atu ki ai. Nonofo ā, monuina e pō, ato liliu a tautolu ke feleveia.